Baik, Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masya Allah. Alhamdulillah. Terima kasih buat anda semua yang masih lagi setia bersama dengan kami. Dan terima kasih juga kepada Hana. InsyaAllah saya nak teruskan majlis ilmu kita dalam Assalamualaikum pagi ini. InsyaAllah kita akan bersama dengan peyatim dengan tajuk yang kita bawakan kepada anda semua, Sulami Kasih Remaja dan Pengaruh Viral. Dan insyaAllah bersama dengan saya sekarang di studio, saya bawakan anda ikon peyatim. Kita bersama dengan Piyu Rozi Harun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Ustaz pagi ini? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Masya Allah. Ustaz, kita dibawakan hari ini dengan adik-adik kita yang comel pagi ini Ustaz. Masya Allah. Adik-adik kita ni daripada Rumah Kasih Harmoni. Dan saya nak kenalkanlah seorang-seorang sebab comel sangat kan. Di sebelah saya ni adalah Putri Damia Muhammad Nazriah. Assalamualaikum. Masya Allah. Dan di hujung sana kita ada Nur Aisyah Humaira Muhammad Nur. Assalamualaikum adik. Comelnya. Salam. Masya Allah. Umur berapa ni? 9 tahun. Alhamdulillah. Dan di hujung sana di sebelah Ustaz kita ada adik Muhammad Umar Naufal Abdullah. Yang mana satu tu angkat tangan? Itu dia. Dan di hujung sana kita ada adik Nur Muhammad Syazwan Hakimi Abdullah. Adik, say hi sikit. Syawami malu-malu adik kita, Masya Allah. Alhamdulillah, ini semua daripada adik Rumah Kasih Harmoni, Masya Allah. Jadi Ustaz, kita nak berbalik kepada tajuk kita pada hari ini Ustaz, Sulami Kasih Remaja dan Pengaruh Viral. Dan sudah pastinya Ustaz, keruntuhan akhlak adalah sesuatu perkara yang sangat membimbangkan, terutamanya dalam generasi masa kini. Dan sudah pastinya saya sebagai seorang ibu pun saya agak sangat-sangat risau kan tentang apa yang berlaku, mudah terpengaruh dan sebagainya. Jadi bagaimana Ustaz melihat keadaan ini, dan sudah pastinya ia juga berlaku di kalangan anak-anak yatim di negara kita Ustaz. Silakan. Baik, Alhamdulillah. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ba'd. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah memberikan begitu banyak kenikmatan kepada kita sebenarnya. Kadang-kadang kenikmatan itu bila melimpah ruah, kadang-kadang membawa kita ke satu wilayah, kita lupa untuk memanjatkan syukur kepada Allah. Kerana nikmat Allah itu tidak ada makhluk pun yang mampu menghitungnya. Di saat ini kita sedang bergelumang dengan nikmat. Allah masih memberikan kita kehidupan. Tapi di belahan kehidupan itu hanya sedikit daripada hamba Allah yang tahu bersyukur kepada Allah. Maka sebab itu tugas kita adalah untuk kembali berada pada pasak kefahaman bahawa satu saat kita akan dipanggil pulang oleh Allah. Maka ini ruang dan kesempatan untuk kita memperbanyakkan amal sebagai jaminan untuk mendapatkan keberhasilan, keberuntungan, kejayaan, maslahat terbaik bila mana kita dibentangkan setiap amal perbuatan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bertitik tolak daripada itu. Apapun yang kita lakukan, kita hidup kiri kanan atas dan bawah ujian. Dan ujian datang itu tidak dikira siapapun dia, dari mana pun dia datang, apapun asal keturunan bangsanya. Yang namanya makhluk daripada bangsa manusia akan diuji. Tapi ujian itu kadang-kadang mudah dilalui, kadang-kadang tidak mudah dilalui. Maka sebab itulah hari ini ujian kita adalah dengan perkembangan pesat teknologi itu kadang-kadang menghambat kepada keburukan. Dan tidak sedikit, harus kita adil di situ, ada kebaikan-kebaikan. Tapi daripada sisi yang kita lihat hari ini yang mudah membawa kepada generasi kita, pada adik-adik Omar, Hakimi, Putri dengan kawan Putri tadi nama apa ya? Aisyah. Masya Allah. Aisyah itu nama salah seorang daripada isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gelarnya siapa? Aisyah Al-Humaira. Yang kemerah-merahan, malu, insya-Allah. Malu itu adalah kalimah-kalimah yang sering disampaikan oleh para nabi dan rasul. Daripada zaman Nabi Adam, sedikit daripada zaman Nabi Adam, setiap para nabi dan rasul itu pernah bertitah pada kalimah yang sama. Ada yang gugur, ada yang sampai kepada kita. Di antaranya idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Apabila sudah hilang perasaan malu dalam diri kalian, perlakukan semaunya. Ini yang kita ingin sebutkan. Orang itu kalau memanfaatkan teknologi dengan TikTok dan sebagainya, itu kalau untuk tujuan kebaikan, itu kerana dia malu kepada Allah, diberikan kepandaian, diberikan kemahiran, skill untuk bawa orang yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tapi kalau sudah tergadai, terlondeh malunya, itu yang berlaku banyak hari ini. Orang mengambil kesempatan kepada teknologi itu adalah untuk semata-mata menghambat dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam risau dalam bentuk penegasan. Dia kata, sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Akan datang satu zaman, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat aku itu akan cinta 5 perkara
lupa 5 perkara. Di antara yang disebutkan oleh Rasulullah, yuhibbuna dunya wa yansawna al-uqbah. Dia cinta akan dunia tapi lupa kepada akhirat. Semata-mata ingin menghambat dunia. Tak kira apa pun yang dilondehkan, baik muruah, aib yang penting dapat habuannya. Maka itu yang kita lihat menjadi satu daripada yang kita harus berikan penekanan. Saya menilai ini sebagai kerakusan dalam meletakkan atribut moral itu. Akhlak yang tidak dijunjung lagi. Orang tidak memahami akhlak itu apa. Mungkin orang memahami keterampilan zahir itu. Akhlak itu ada 2 sifatnya. Satu disebut dengan tadi sifat, ada sikap. Sifat itu apa yang kita menjadi pakaian dalaman kita. Dan harusnya ditonjolkan. Sifat itu harus ada dalilnya. Dalilnya itu sikap. Kalau dalaman kita baik itu harus ditunjukkan dengan kita berbahasa, cakap yang baik, kita puji kawan kita. Bila orang yang bagi makanan, maka kita alhamdulillah syukur pada Allah. Itu sikap yang kita tampilkan. Itu berawal daripada sifat yang dalaman. Kita syukur kepada Allah, kita tidak sombong, kita tidak riak, kita tidak riak dan kita tidak ujub dan sebagainya. Dan perkara-perkara itu harus dilakukan supaya kita tumbuh mendepani apa pun yang ada di hadapan kita, manfaatkan sebaik mungkin teknologi yang ada untuk kebaikan sisi dunia kita lah. Mudah-mudahan sedikit mukadimah di situ. Masya Allah, itu dia kan yang penting, akhlak kita tu kena jaga sebenarnya kan Ustaz kan. Masya Allah, berbalik kepada Al-Quran dan Sunnah sebenarnya. Betul. Untuk kita menjalani kehidupan kita sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah Ustaz, kita ada soalan juga daripada adik kita pada hari ini Ustaz. Masya Allah, jadi mungkin adik Damia betul nak tanya soalan kat Ustaz? Masya Allah, boleh ambil mic? Okey, silakan. Silakan ambil mic. Okey, tanya soalan kat Ustaz, silakan. Ustaz, kami ni sudah tiada orang tua. Jadi apa pilihan yang boleh kami jadikan ikutan untuk kami menjalani kehidupan ini? Subhanallah. Allah. Tanggungjawab seorang anak itu, Damia, tidak ada urusan ayah dengan mak masih ada ataupun tidak. Kerana mereka itu Allah secara rumusnya Allah beritahu anaknya baik ataupun tidak di atas muka bumi. Maka kalau anaknya berakhlak, sahamnya kepada ibu dan ayah. Maka boleh jadi ruang yang terbentang luas itu adalah untuk kita memberikan kebaikan. Allah uji kami dengan cara yang berbeza. Tapi Allah uji Damia, Umar, Hakimi dengan Aisyah cara yang berbeza. Tapi apa yang menjadi penghulu kepada adik-adik kita di sini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Rasulullah pernah mengatakan, ini isyaratnya Damia. Ana wa kafilul yatim hakadha. Masya Allah. Rasulullah mengatakan aku dengan anak yatim itu kedekatan dalam syurga nanti kalau benar amalnya. Itu begini. Dan orang yang menyantuni anak yatim itu, Masya Allah, orang-orang yang menjaga kalian. Kata Rasulullah hakadha, begini. Rasulullah menunjukkan segini. Punyalah dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami menyakiti kalian bermakna kami menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah berikan ujian itu, kita sabar. Sabar itu tidak ada harga di atas muka bumi ini, melainkan nilai itu ditentukan oleh Allah dalam syurganya nanti. Maka kalau nak ditanya apa yang dilakukan bila ibu dan ayah kita, setiap orang akan melewati waktu itu. Sekarang para yang mendengar kalimah ini, saat ini ibu dan ayah masih bersama kita. Dan itu jambatan untuk membinakan shortcut ke syurganya Allah. Berbaktilah. Tapi kalau yang sudah pergi meninggalkan kita, dan masih ada terbuka ruang, doakan. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Adakah didengar? Allah hantarkan pesanan itu. Anak kamu baik di atas muka bumi. Mereka sabar dengan ujian. Maka jangan pernah kita bazirkan apa pun yang Allah berikan ini sebagai melainkan itu dimanfaatkan untuk ruang kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terus ke istiqamah dalam sabar. Lakukan yang terbaik. Belajar rajin-rajin. Dekati Al-Quran. Hafaz Al-Quran. Itu mahkota untuk ibu dan ayah kita. Jadi orang yang baik. Jadi orang yang hebat. Kalau kita mengatakan kita sedih, yatim. Rasulullah yatim. Para sahabat Nabi sebahagian besarnya ada yang yatim. Maka itu jangan pernah merendahkan semangat kita untuk berjuang dalam hidup ini. Kerana satu saat nanti insya-Allah kita akan dikumpulkan kembali bersama ibu dan ayah kita pasti yang dalam syurga insya-Allah. Insya-Allah, mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Dan mungkin adik Dam yang mungkin boleh doakan kalau rindu kat mak ayah, kita doakan kan kita doakan berikan al-Fatihah kan insya-Allah kepada ibu dan ayah adik-adik kita ni kan. Subhanallah. Jadi ustaz, bila kita bercerita mengenai golongan remaja ni kan ustaz kan, ia satu cabaran besar akhir zaman sebenarnya ustaz. Banyak sangat yang teknologi, kita tahu teknologi itu kita nampak ada baik dan ada buruknya, tetapi apabila kita melihat sekarang terlalu banyak viral yang saya rasa tidak
tak bermanfaat pun untuk kita ikuti. Dan jadi bagaimana sebenarnya Ustaz peranan kami ni, peranan kami masyarakat untuk membantu juga anak-anak kita dan juga anak-anak yatim dalam menjalani kehidupan yang betul-betul berlandaskan Al-Quran dan juga sunnah, Ustaz? Okey, secara rumus ya, untuk menimbulkan satu ekosistem masyarakat yang baik, itu ada support system. Ya. Kalau kita sebut teknologi, ada hubung kaitnya, ada connection yang rapat di situ. Seumpama pisau. Ya. Pisau itu kalaulah dipegang oleh orang yang baik, maka paling kuat sekalipun batang leher ayam yang ditebas. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau pisau itu dipegang oleh orang yang jahat, orang yang ingin merompak mencuri, maka batang leher kita yang ditebas itu. Sama dengan teknologi. Kalau dipegang oleh orang yang berilmu, berakhlak, maka tersebarlah dakwah, ilmu dan yang lain-lain. Tapi kalau dipegang oleh yang rosak akhlaknya, hatinya bermasalah, dangkal ilmunya, maka yang disebar itu kerancuan dalam masyarakat. Maka sebab itu orang-orang yang diberikan, orang yang terlibat secara langsung ataupun tidak, hidangkanlah kepada. Kita dah penat dalam hidup ini. Buka saja ada hal-hal yang boleh menyebabkan terbuka, dihampar seolah-olah medan untuk berbuat dosa itu sebanyaknya. Insaflah kalian, ada yang diberikan kelebihan oleh Allah, baik yang diuji oleh Allah dengan yatim dan tidak sebagainya, itu berlepas daripada hal itu. Di situ ada ruang kebaikan, tapi harus diingat di situ ada juga mungkin boleh terjungkal kepada kemudaratan yang akan mengundang murkanya Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang harus kita lakukan dalam hidup kekinian hari ini? Manfaatkan teknologi. Kalau nak buat konten yang TikTok sini, Umar ada TikTok. Hakim ada TikTok. Demian Facebook ada? Tak ada. Syah? Tak ada, Masya Allah. Dia tu Masya Allah. Ini kan jalan penghuni syurga sebelah kita. Akbar, amin. Masya Allah. Kalau yang ada, jadikan manfaat. Saya pun juga kita melihat ada yang bagus-bagus yang mengajarkan Al-Quran. Para hafiz yang membaca Al-Quran dengan sautul jamil, lepas tu mengajarkan tentang hukum-hukum, ada yang memberikan syarah-syarah, ada yang menerangkan ilmu bahasa Arab, ada matematik, lain-lain. Dan itu Masya Allah, itu yang harus dihidangkan. Tapi tidak sedikit dalam lambakan itu ada yang terselit hal-hal yang menjurus kepada kita dengan syahwat yang berleluasa, hanya kerana untuk tumpuannya, maksud dan tujuannya berkiblat kepada habuan dunia. Maka ini yang kita cuba untuk insaf pada rakan-rakan. Kita tidak menghalang, kami berikan pesan, kami berikan nasihat kerana kita ingin menjaga hati masing-masing. Kita ingin kembali kepada Allah dalam keadaan Allah menghapuskan dosa kita dan kita diberikan bekal hidup sakit-baki usia yang masih tersisa ini untuk memperbanyakkan amal kepada Allah Subhanahu wa taala. Gunakan teknologi itu sebaik mungkin. Viral itu ada kebaikannya, tapi harus diingat kalau kita pasangkan viral itu, mudahkan menyebarkan dengan kadang-kadang tidak ada lunas-lunas ilmu yang benar, saham dosanya sentiasa mengalir dalam akaun kita. Tapi kalau kita sebut mengajak orang, hari ini sebutkan huruf ain, diajar huruf ain saja dan orang menyebutkan makharijul huruf itu dengan baik, berapa banyak saham kita. Dan kita buka tutup, kita doakanlah ibu dan ayah saya yang berada yang sudah kembali ke rahmatullah, moga-moga Allah berikan ketenangan, Allah kumpulkan bersama orang yang soleh dan soleh hamba-Nya yang baik, maka kita diaminkan oleh jutaan manusia di situ. Maka di situlah hasrat kami sebenarnya, yatim, yang yawatim sebagainya, adalah untuk kita sama-sama bersinergi dalam mengangkat golongan yang diiktiraf oleh Rasulullah sebagai orang yang dinaungi langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atas maksud itu kita merasakan kita juga manusia yang serba kurang. Tapi barangkali dengan kalimah-kalimah, dengan gerak kerja yang sedikit ini, barangkali menjadi saham terbaik bila mana kita dipindahkan alam. Kita di alam barzakh dan episod seterusnya di barzakh. Sekarang alamul hayah, episod seterusnya ke barzakh. Kemudian kita akan dipunggah berbondong-bondong ke yaumil mahsyar. Di sana akan menentukan sama ada kita sebenarnya yatim akhlak kita ataupun kita sekadar diuji oleh Allah. Barangkali ada ibu dan ayah secara zahir, tapi sebenarnya dia yatim. Ada orang yang membiarkan ibu dan ayahnya. Padahal kesempatan untuk berbakti itu masih ada. Saya alhamdulillah mak saya masih ada, barangkali sedang menonton. Dan setiap doa-doa itu kita sampaikan supaya ibu kita sihat dan yang lain-lain diberikan kebaikan dalam kehidupan. Masya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu dia kan. Jadi Ustaz berkata mengenai, kita bercerita mengenai anak-anak yatim hari ini, Ustaz, daripada ikon penyatim. Mungkin Ustaz boleh kongsikan juga kempen APIA yang untuk kita berikan kepada penonton. Assalamualaikum pagi ini, Ustaz. Baik, kami ada cita-cita yang besar untuk membela dan menyantuni mereka dengan sebaik mungkin sedaya yang kami ada. Projek APIA yang disebutkan tadi adalah Akademi Pengajian Islam ASEAN yang khusus kita dikendalikan oleh Piyatim dengan kerjasama Yawatim.
berhasrat untuk menjalankan projek ini, membinakan kemudahan kepada mereka, terdiri daripada negara-negara yang kita persetujui untuk ada dalam projek ini, yang kita gerakkan. Di situ ada projek yang besar, di bawah itu ada yang disebutkan ada pusat keusahawanan, ada masjid, ada pusat tahfiz, dan beberapa lagi yang kita berhasrat, kita optimis untuk menggerakkan dengan kerjasama, dengan bantuan, dengan donation, dengan wakaf yang disediakan. Tanpa kalian maka kita tidak mampu. Hal ini, gerak kerja ini, projek ini adalah projek bersama. Boleh jadi inilah yang akan menjadi mata rantai kebaikan jariah yang berpanjangan untuk kita bantu mereka. Mereka ada hak untuk berjaya di atas muka bumi dan kita ada hak ke atas mereka. Mereka ada hak ke atas kita. Kita saling menaungi, saling membantu bahu-membahu di antara kita untuk saling berkasih sayang dalam hidup ini, untuk merealisasikan hasrat mereka untuk terus mengangkat agama Allah, belajar untuk mengenal Allah, belajar untuk mengikuti jalanannya baginda Nabi SAW dan para alimul ulama yang bersama dengan manhaj ilmu dan akhlaknya Rasulullah. Dan projek yang kita jalankan ini sekarang ni, kita dalam proses untuk mempersiapkan tempat dengan kita pun dalam fasa pembersihan tanah di Bukit Jenggal di Kota Terengganu masih dijalankan, dan kita memerlukan biaya yang agak besar untuk merealisasikan projek ini. Dan kami dengan penuh berbesar hati, dengan penuh kerendahan hati ingin mengajak tuan-tuan untuk menyalurkan saham akhirat ini supaya kita sama-sama menyantuni mereka. Dan mudah-mudahan doa mereka tidak terhijab oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan dibimbing tangan oleh mereka ke dalam syurga, mudah-mudahan insya-Allah. Insya-Allah, amin amin ya rabbal alamin. Dan kepada para penonton itu dia tertera di kaca TV anda cara untuk menyumbang, bagaimana di akaun Maybank dan sebagainya. Nombor telefon pun ada, boleh segera menyumbang untuk bantu anak-anak yatim, kita peyatim, untuk mereka kata mendapat kebaikan. Betul. Banyak lagi peluang-peluang untuk meneruskan perjalanan mereka dengan bantuan kita semua. Masya-Allah, QR code pun dah ada di depan kaca TV anda. Mudah sangat sekarang. Ini teknologi yang perlu kita gunakan sebenarnya, Ustaz, kan, masya-Allah, ke arah kebaikan, subhanallah. Jadi terima kasih, Ustaz. Terima kasih kerana bersama dengan kami. Terima kasih banyak ilmu yang kita dapat hari ini untuk kita menyantuni anak-anak yatim, subhanallah. Inilah sebenarnya peluang kita untuk kita bertemu bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga adik-adik kita. Terima kasih banyak-banyak, adik Damia, adik Aisyah, adik Umar dan adik Syazain. Ada nak sebut apa-apa ni? Ada sebab malu, masya-Allah. Ada kawan-kawan tengok dekat TV ni. Senyum je, subhanallah. Inilah generasi-generasi insya-Allah yang akan menegakkan dakwah kita, insya-Allah. Kita nak berehat dulu seketika. Kita kembali lagi selepas ini dalam Assalamualaikum. Aisyah dapat nombor 1, Mak. Betul cakap Mak. Walaupun kita miskin, tapi kalau kita berusaha bersungguh-sungguh, mesti berjaya. Allah sentiasa bersama dengan orang yang sabar, kan, Mak? Mak rehat dah dulu. Besok Aisyah datang balik. Berilah sedikit senyuman di wajah mereka dengan berinfak ke Persatuan Kebajikan Anak Yatim Malaysia.